Przy piwku w knajpie se siedzą dwaj koledzy i ten jeden go, wiesz co, my tu tak siedzimy, pijemy, ale ja się już boję, bo jak przyda do domu, to zaś będę miał chaja i narzekanie do samego rana od swojej baby. Wiesz, a ja i tak jak przyłaża, to staram się przed drzwiami sebleką buty. Na paluszkach wchodzę. Nie świeca światła, nawet że drzwi naoliwił. Tak delikatnie się, bezszelestnie się seblyką, a ona i tak się obudzi potem, jak mnie dorwie, to normalnie te larmo i te narzekanie do samego rana, już tego mam dość. A ten drugi go dowiesz, bo ty to źle robisz. Ja jak przyłaża do domu, to nawet jak mam klucze, dzwonia na dzwonek, trzaską drzwiami, jeden but w jedna strona, drugi w drugą stronę przyłaża do łazienki, to se gwizdą, trzaską tam, potem właża do izby z hukiem i godą. Dzisiaj będzie seks stulecia. Wiesz, że ani roz tak nie było, żeby się obudziła, no i mogła spać spokojnie.